Tere, aulikud vaatajad! Kuna vahepeal olen ma kaalust juurde võtnud, siis sellepärast täna te mind kaamera ees ei näe, vaid täna jutustan ma teile hoopis ühe loo. Seitsme maa ja mere tagant elas kord üks väike poiss Lauri. Lauri ei olnud niisama tavaline poiss, vaid Lauri oli poiss, kellele meeldisid ilusad asjad. Lauril oli unistus saada endale üks imeilus ja vinge veaauto, aga kusagil ei olnud leida just nii ilusad ja vinged, kui Lauri seda oma vaimus ilmas nägi. Ja siis ühel ilusel päeval muutus kõik. Sellel ilusel päeval, kui Lauri nukralt mööda teed sammus, lendas linnukeda õlale ja kukkus siristama, mida tema asja Hollandis oli näinud. Ja sellest päevast alates on nukrus Lauri näolt pühitud, sest linnukese jutustuse järgi võttis Lauri jalad selga ja tõttas Volvo müügimeeste juurde. Ja mis siis Lauri endale sai? Ta sai Volvo, mis ei olnud päris tavaline, vaid eri mudel. Algatuseks ütlen kohe ära, et konkreetsel mudelil on kasutatud ainult Volvo originaalosi. Ei ole näiteks roostevaba terasest erinevat detaile, nagu Ameerika mandril levinud. Väliselt erineb see mudel peamiselt värvi lahenduse poolest. Kõik detailid on värvi all ja erinevate värvi triipudega on disain veel voolavamaks saadud. Samuti on ühtlaselt mustaks värvitud raami osa ja kütusepaagid. Lisaks nendele on ära värvitud väljed ja rummu osad. Ütlen vahele, et täna saab ka tavalisel Volvo mudeli lisatellimusel tehasest lasta ära värvida suhteliselt palju osi, kaasa arvatud rummu osad ja valida saab ka metallik kui ka pärlmutri vahel. Iseasi on rataste alt ära võtmisega, sest seda peab vist omanik ise hakkama tegema, et värvitud rummud puutumata jääksid. Külge on poogitud ka kõik tuulesuunajad ja ka need on originaalid. Juhin siin tähelepanu, et sellel mudelil on kasutatud juba ilusamat katuse tuulesuunajat. Tavaliselt on Globetrotter XL kabiilil selline väiksem tuulesuunaja, mis ei paista nii kena kui see. Sisemusest leiab iselaadi värvidisainiga nahkatega istmed ja ülenahatatud sinised tikandiga armatuuri ja ukse polstrid. Varustusega ei ole selle mudeli puhul kokku hoitud. Siin juures pole mõtet üles loetlema hakata, mis siin on, vaid vastupidi. Sellel mudelil ei ole ainult sõltumatut esivedrustust ja lisapulti, millega saab autost väljas olles erinevaid töötoiminguid juhtida, nagu näiteks silla kõrgusi reguleerida, tulesid peale lülitada, kaalusid erinevatel sildadel jälgida ja nii edasi. Ülejäänud on kõik peal. Mõlemad sillad õhkvedrustatud, topeltsiduriga käigukast, kõige võimsam 13-liitrine mootor, subwooferiga helisüsteem, iCool pakett ja nii edasi. Siinjuures toon välja dünaamilise rooli, millega polnud ennem kokku puutunud. Dünaamiline rool tähendab seda, et tavalisele roolivõimendile on lisatud veel elektriline roolivõimendi ja täitsa müstika, mida see suudab teha. Koha peal rooli keerates on selline tunne, et rattad on maast lahti ja rooli võib keerata kõige väiksema sõrmega ja ka siis jääb jõudu ülegi. Ühesõnaga, laske silmadel puhata ja kui tahate endale ka, siis minge uurige Volvo müügimeeste käest edasi.